Mi na Aisatu Smile Sesay, ɛn dis na di program Talk to the Camera. Tide wi kam na Percival Street kɔnsanin di mita tarif we dɔn go ɔp. Ɛn as wi de na Percival Street naw, wi go stat fɔ tɔk to pipul we de sɛl di mita krɛdit ɛn ɔlso di wan dɛn we de kam bay. Hello, welcome to this interview. Yu nem? Wɛl, mi nem na Mustapha Mansaray. Us biznɛs yu de du na Percival Street? Wɛl, mi na vɛnda. A de sɛl headset top up ɔnda Ventec. Yɛ. Ɛn wi gɛt ɔndastand se di tarif dɔn go ɔp rayt naw. EDSA tarif dɔn go ɔp. Wi go want fɔ mek yu tɛl wi mɔch bɔt dat. Yɛ, wisɛf aware bɔt dat. Di 1st of December, na in dɛn inkris di tarif, yu si. So wi wɛl aware bɔt dat. So wi want fɔ mek yu tɛl wi di difrɛn tarif dɛn. Lɛk if a pɔsin bay 50,000, ɔmɔs i de gɛt? Wɛl, at fɔs, we yu bay 50,000, di fɔs bay, dɛn de gi yu sɔntin lɛk 54 yunit, 54.5. Bikɔs at dat tɛm, frɔm 0 to 50, dɛn de chaj yu at 560 leones pa yunit. Bɔt as at naw, dɛn se frɔm 0 to 25. So dat 560 leones, i onli de afɛkt frɔm 0 to 25 naw. So naw we yu bay 50,000, instɛd ɔf yu gɛt 54.5, yu go gɛt sɔntin lɛk 37.3 ɔ 2, sɔntin lɛk dat. So if a pɔsin bay 1 milyɔn, ɔmɔs i de gɛt? Wɛl, lɛk, at fɔs yu go gɛt sɔntin lɛk 600 ɛn sɔm yunit, aprɔksimetli. Bɔt naw yu go gɛt sɔntin lɛk fo sɔntin. Yɛ, aprɔksimeshɔn na in a de gi so naw. So una we de du dis biznɛs, wetin na sɔm ɔf di chalenj dɛn we una de fes? Wɛl, wi de gɛt a lɔt ɔf chalenj, yu ɔndastand? Lɔt ɛn lɔt ɔf, bikɔs wi de gɛt ishu wit di kɔstɔma dɛn. Bikɔs we dɛn de inkris dis tarif, bɔku awianɛs nɔ kin de. Ivin do dɛn go na redio, sɔm pipul dɛn stil de atɛst se dɛn nɔ aware bɔt dat. Sɔm kin kam wit tray fɔ kwarɛl wit wi. Ivin do yu go tray fɔ ɛksplen gi am, i kin bikɔm anɔyd. So wi de gɛt a lɔt ɔf kɔnstrent. Yu si, dat na a siriɔs ishu we de afɛkt wi in tams ɔf dis biznɛs. Ɛn wi kin si sɔm ɔda pipul kin lɛf una na do ɛn dɛn dɛn kin go insay di ɔfis fɔ go bay. Way? Wɛl, in dat kes, yu no se Afrika, ɛspɛshali Salon, ivin do wi de tray fɔ go E, minin wi de tray fɔ go jɔyn di intanashɔnal wɔl in tams ɔf intanɛt fasilitis ɔlso. Bɔt in Sierra Leone ɛspɛshali, wi vɛri lak, wi de rili biɛn, bikɔs ivin do pipul dɛn de si se dis na tɛknɔlɔji impruvmɛnt, stil sɔm pipul dɛn nɔ de ɔndastand. Sɔm man de tek am se we i go bay insay, i de gɛt mɔ yunit dan we i bay na do, unknowing to am se no mata usay yu de, ilɛk yu de Waterloo, dis na sistɛm. Wetin yu bay na ɔfis ya, yu bay am ɛnisay, Africell, Aircel, ɛni kɔmpni was i de ɔnda EDSA, na da sem yunit de yu go gɛt. Bikɔs na tin we na yunifɔm sɔntin. Bɔt pipul dɛn nɔ gɛt da awianɛs de. Ɔp til naw, pipul dɛn de fil se sɔm man kin tek tren kɔmɔt say usay de spɛn dɛn 5,000 transpɔt jɔs fɔ kam bay 20,000, we i kin yuz da 5,000 de ad am fɔ gɛt mɔ yunit. Bɔt na bikɔs ɔf lak ɔf awianɛs na in mek. So naw we di tarif dɔn ay, aw dat de afɛkt una we de du di biznɛs? Wɛl, bikɔs as wi as vɛnda, wi bin de fil se we i ay, dat go kam wit mɔ sels. Bɔt as at naw, natin nɔ de apin. Yɛs, di sels drɔp. A nɔ no rili wetin na di ishu. A nɔ no if pipul dɛn nɔ fil se, yu ɔndastand, dɛn fɔ gɛt yunit in dis prays ɔ wetin, bikɔs di grɔmbul i tumɔs. Bikɔs we yu wach, most ɔf di pipul dɛn we kin bay to wi di vɛnda dɛn, na da wan dɛn we de bay frɔm 0 to 50. Dat dɛn 20, 30, 40, 50 ɔpwɔds. Bɔt naw, sins di tarif afɛkt dɛn, wi de fɛn am vɛri difikɔlt, yu si. So wi de gɛt a lɔt ɔf kɔnstrent. Sels nɔ de, nɔ natin. So i rili difikɔlt rayt naw. So wetin na di wɔd ɔf ɛnkɔrejmɛnt we yu go want fɔ sɛn awt de to dɛn, to di pɔblik? To mi yon, dis na mi yon pɔynt ɔf vyu, yu ɔndastand? A de tray fɔ se, lɛ wi jɔs bi peshɛnt, bikɔs ivin do EDSA na a prayvet kɔmpni, bɔt mi no se na gɔvmɛnt afias dis. Ɛn a no se wi gɔvmɛnt, wi de op se dɛn go chuz di gud fɔ wi di sitizin ɔf dis kɔntri. So minin, ɛnitin we dɛn de du, a de tink am se dɛn fɔ put wi fɔs bifo dɛn tek ɛni disishɔn we maybe in the long run, i nɔ go afɛkt wi, bikɔs as at naw, pipul dɛn jɔs de fil se we are not protected, we are not cared about. So na dat na di mejɔ ishu. So mi de tɔk se to di gɔvmɛnt especially, lɛ dɛn jɔs kɔnsida wi di le wan dɛn, so that in any decision in terms of electricity, water supply, na wi fɔs, wi di po wan dɛn fɔ kɔnsida. Oke. Yeah. Thank you very much. You're welcome. Hello, welcome to this interview. Yu nem? A nem Fatmata Nini Kaba. Wi si se yu kam bay mita top up. Wi go want fɔ no ɔmɔs top up yu kam bay. Wɛl, a kam bay 30,000. Ɔmɔs yunit yu gɛt? Wɛl, a gɛt 17 yunit. Ɛkskyuz mi, pliz. Mek a jɔs chɛk. A gɛt 17.9 yunit. Di priviɔs mɔnt we yu bay 30,000, ɔmɔs yunit yu de gɛt? Wɛl, di priviɔs mɔnt a kin gɛt 24, 21. It depends. Bikɔs ɛni kayn we dɛn kin kɔt da 10.5. Bɔt mi onli prɔblɛm is dat da 10.5 we dɛn de kɔt, sote mɔ de mɔna mi. Yu ɔndastand? Bikɔs wi rɛdi fɔ pe. Bɔt di onli prɔblɛm we mi de gɛt is dat, lɛk we dɛn dɔn kɔt da 10.5, wi kin kam kɔl dɛn na ɔfis se, bɔt wi gɛt smɔl prɔblɛm o, ilɛktrik. Pas wi pe sɔmbɔdi awt fɔ kam du wi wok. Ɛn dat nɔ sɔpoz fɔ bi. Yu dɔn si, bɔt stil wi de pe. So naw we di tarif dɔn go ɔp, so aw i de afɛkt yu? Wɛl, i de afɛkt mi tumɔs, bɔt stil, stil, there is no way. Wi jɔs gɛt fɔ tek am so nɔmɔ, ɛni kayn we. Yu si, wi nɔ go de, wi de na dak. Wi nɔ put jɛnaretɔ, obviously na bɔn os. So di bɛst tin, mi na dat nɔmɔ mi de strɛs ɔn, da 10.5, mek dɛn tray pul am bikɔs i nɔ de wok fɔ wi. Oke, so wetin na di mɛsej we yu go want fɔ sɛn to EDSA ɔtɔriti? Wɛl, di mɛsej we a de sɛn to ɔda pipul dɛn, mi fambul dɛn na Sierra Leone, na mek wi bia, mek wi peshɛnt. If yu kam, dɛn kam sɛl gi yu top up, sɔntɛm yu bay 40,000 ɔ 50, yu si dat se wetin yu bin de ɛkspɛkt fɔ gɛt, yu nɔ gɛt am, nɔ fil am o. Di onli tin is dat na dɛnsɛf sɛf na di ɔfis, na dɛn gɛt di prɔblɛm. Ɛn di big prɔblɛm we dɛn gɛt is dat da 10.5 we dɛn de kɔt, mek dɛn nɔ kɔt dat de. Dat de mek wi strɛs ɔn am. Bikɔs dɛn nɔ de wok fɔ wi. Dɛn nɔ de du natin fɔ wi. If wi ivin kɔl dɛn se, bɔt wi gɛt sɔntin o, wi gɛt prɔblɛm o, pas wi tek am bak, di mɔni wi go pe sɔm ɔda ilɛktrishan dɛn kam wok fɔ wi. Ɛn dat nɔ sɔpoz fɔ bi na dis kɔntri. Bɔt wi nɔ no. I lɛf to una nɔmɔ. Mi fambul dɛn, una mek wi kɔrej, mek wi bia. Ɛvritin go kam fayn by the grace of God. Okay, thank you very much. Yeah, okay, thank you too. Bye-bye. Hello, welcome to this interview. Your name? Nem Bokari Kamara. Wi si yu kam bay mita top up. Wi go want fɔ no ɔmɔs tawzin top up yu kam bay. A kam bay 200,000 top up. Ɔmɔs yunit yu gɛt? A gɛt 119, bɔt wetin a du, a kam wit di las mɔnt 200,000 top up we a bay. A gɛt 146. So dis mɔnt, ɔmɔs yu gɛt? 119. So naw we di tarif dɔn go ɔp, aw yu fil? A nɔ fil gud bikɔs, in fact, wan ɔf di fɔs intrɛst we sɔm ɔf wi bin gɛt, a bin de ɛkspɛkt se we wi nyu prɛsidɛnt, Prɛsidɛnt Bio kam, kɔnsan bin de se dɛnsɛf bin de tɛl wi frɔm the days of APC se the tariff is too much. Bɔt we dɛn dɔn kam naw, I think this is serious. So naw, ivin nɔto 1,000 sɛf a de bay fɔ wan yunit. Bikɔs if a gi 200,000 las mɔnt, Novɛmba, a gɛt 146. Dis Disɛmba, a gɛt 119. I think almost 2,000 a de pe fɔ wan. Bɔt di intrɛstin tin fɔ sɔm ɔf wi we de yuz friza, if yu de yuz friza wit di bɔlb dɛn fɔ di de, yu de bɔn pas siks yunit. So if yu tayms siks yunit tayms 30 dez, i ova 300 yunit fɔ mɔnt. So usay yu go put mɔ mɔni naw? Ɛn di intrɛstin tin bak, should in case yu de yuz di top up, so i nɔ du fɔ yu fɔ di mɔnt, yu kam bak, i unfortunate fɔ yu bikɔs siriɔs prɔblɛm. A tink i unfortunate fɔ wetin wi de si so, bikɔs i tan lɛk se wi di po pipul dɛn, wi de sɔfa mɔ ɛn mɔ. Siriɔs ishu. So a tink di prɛsidɛnt nid fɔ kɔnsan ova dis, bikɔs di ɔdinari man, dis na wetin pipul dɛn de rifa to as the bread and butter. If a yuz mi 200,000 so, a nid fɔ gɛt mɔ dan 200 yunit. Bɔt a yuz 200,000, a gɛt 119 yunit. I unfortunate fɔ wi, rili. So aw dis de afɛkt yu? Wɛl, i de afɛkt mi a lot bikɔs naw a tɛl yu se a nid fɔ de mɔnitɔ di sistɛm ɔf mi usage, ɛn we a nɔ tink se a fɔ fred, we a de yuz mi layta, a fɔ fred se mi ay de kɔt. Yuz 200,000, di ol mɔnt dɔn, yu fɛn 200,000 bay, yu kam pe. Bɔt naw di 200,000 sɛf nɔ du fɔ di ol biznɛs. A tink i unfortunate fɔ wi. So wetin na di mɛsej we yu go want fɔ sɛn to EDSA ɔtɔriti ɛn Papa Gɔvmɛnt? EDSA, di Minister of Energy, a nɔ no if na Dr. Kanja Sesay ɔ na Kanja Sesay, any one of the two, but please, I think this is very serious. Di taks we dɛn de taks wi pan layt, and also the tariff, wi de pe 10,500 to NPA. Fɔ mi, i mek no yus. Bikɔs NPA stil de grɔmbul se, ɔ EDSA, ɛniaw yu want fɔ kɔl dɛn naw, dɛn stil de grɔmbul se dɛn nɔ gɛt mɔni fɔ yuz dɛn day-to-day affairs. Bɔt mi de pe 10.5, we dɛn nɔ de go chɛk mi mita, wetin na di ishu? A jɔs de pe 10.5 ɛni mɔnt. Ɛn sɔm pipul de pe 19,500 fɔ mɔnt. This is too much. A tink di gɔvmɛnt rili, because this is burning issue fɔ sitizin dɛn. Thank you very much. You're welcome. All the best. Hello, welcome to this interview. Your name? Mi nem Ali Kargbo. Wi si yu kam bay mita top up. A go want fɔ mek yu tɛl wi ɔmɔs tawzin top up yu kam bay. A jɔs kam bay 100,000 yunit. Ɔmɔs yunit dɛn gi yu? Dɛn gi mi 54.4 yunit. Na di sɛkɔn bay ɔ na di fɔs bay? Na di fɔs bay dis. We yu kin bay di sɛkɔn bay insay las mɔnt, we yu de bay di sɛkɔn bay, ɔmɔs top up yu kin gɛt? Ɔmɔs yunit? Wɛl, rili, a aks di man jɔs naw, i se 64. 64. Yɛ, na in yu de gɛt. Bɔt naw a si am, i dɔn drɔp lɛs dan aw a kin bay di fɔs tɛm bay we a kin bay. So lɛk naw, a si lɛk 54.4. So aw yu fil? Wɛl, rili, a nɔ fil fayn bikɔs we pɔsin kam bay sɔntin we bin de ɔp in a certain price, dɛn naw yu kam bay, i de dɔŋ. Rili, i nɔ nays, i nɔ nays. A nɔ no aw EDSA dɔn es dɛn tarif ɔp so, rili, a nɔ no. So wetin na di mɛsej we yu go want fɔ sɛn awt de to di EDSA ɔtɔriti ɛn ɔlso di gɔvmɛnt? Wɛl, rili, mi go sɛn am to dɛn se, rili, wetin dɛn de du so, i nɔ rayt, bikɔs aw sɔmbɔdi go kam bay ɔdinari krɛdit abawt 10 ɔ 15%, dɛn drɔp am dɔŋ in a short moment like this, bikɔs na frɔm las mɔnt to naw, dɛn kɔt am in a way dat we nɔ nays. So de, a lɛ di gɔvmɛnt tray ɛn du sɔntin fɔ wi rili, bikɔs aw pɔsin go bay, dɛn dɛn de kɔt am dɔŋ so badly. So rili, rili, di gɔvmɛnt tray fɔ put ɔn sɔntin ɛls. Okay, thank you very much. No, no problem. You're welcome. Hello, welcome to this interview. Yu nem? Abba Sila Conteh. Wi si yu kam bay mita top up. A go want fɔ mek yu tɛl wi ɔmɔs tawzin top up yu kam bay? A bay 50,000. Ɔmɔs yunit yu gɛt? Na 37.8. Di priviɔs tɛm we yu dɔn de bay top up, mita top up, if yu bay 50,000, ɔmɔs yunit yu de gɛt? A kin gɛt sɔntɛm, if na di fɔs bay, a de gɛt 45.5%. Sɔntɛm na di sɛkɔn bay, a kin gɛt 40%, 45, 40.5% egen, lɛk dat. So naw we yu kam bay, yu fɛn awt se di yunit lɛs fɔ di 50,000. Aw yu fil? A nɔ fil gud, ɛn a biliv se na di wok ɔf una, di midia, we una fɔ put layt ɔn dis, bikɔs di gɔvmɛnt ɔ whatever, di wan dɛn we kɔnsan, dɛn nɔ de du wɛl to wi di kɔstɔma dɛn. Dɛn kin jɔs de go bikɔs pipul dɛn nɔ de rez di ba ɔp, so ɔlman jɔs de du wetin dɛn fil fɔ du. Ɛn a biliv se na dat de kɔz ɔl dis wan. Bikɔs di las tɛm a yɛri di minista se di pɔblik nɔ kɔmplen. So, lɛk, pipul de aksɛpt bikɔs di lɔ se when you are silent, you are consented. Bɔt wi nɔ consented. Dɛn nɔ ɛva kam to wi fɔ lɛ dɛn tɔk to wi ɛnitin lɛk dis. Oke. So wetin na di mɛsej we yu go want fɔ sɛn awt de to Papa Gɔvmɛnt ɛn EDSA ɔtɔriti? Wɛl, di EDSA ɔtɔriti, mek dɛn tray fɔ si aw dɛn go du bak egen fɔ lɛ dɛn ridyus dis tarif. Dis tarif tu ay, ɛn a biliv se wi di po, wi de sɔfa. Na dat a de tɛl di gɔvmɛnt ɛn di EDSA, mek dɛn tray fɔ du sɔntin ova dis tin egen. Thank you very much. Okay, you're welcome. Hello, welcome to this interview. Yu nem? Mi nem Komba Matia. Wi si yu kam bay mita top up. A go want fɔ mek yu tɛl wi ɔmɔs tawzin top up yu kam bay. Wɛl, a kam bay 100,000, bɔt dɛn gi mi 64.4. Na in dɛn gi mi. Dɛn gi yu 54.4. Oke. So di priviɔs mɔnt dɛn, if yu kam bay 100,000 top up, ɔmɔs yunit yu kin gɛt? A se a kin gɛt dɛn 64. So naw we yu kam bay 100,000, yu fɛn awt se di yunit lɛs. Aw yu fil? Wɛl, a nɔ fil fayn bikɔs a biliv se a fɔ gɛt ay abɔv. Bɔt we i dɔn bi so, a no se na di biznɛs. Mi no se wan de, wan de, dɛn go mɔs put sistɛm in ples, ɛn wi go want fɔ mek dɛn put sɔm sistɛm so dat wi ebul prɔfit, ɛvribɔdi go prɔfit. So wetin na di mɛsej we yu go want fɔ sɛn to EDSA ɔtɔriti kɔnsanin dis tarif ya so we dɔn go ɔp? Wetin na di mɛsej we yu go want fɔ sɛn to dɛn? Wɛl, di fɔs mɛsej we a wan sɛn, bikɔs as tɛm lɛk we wi kin dɔn put wi friza dɛn, ɔda tin dɛn, di we di layt kin kam as tɛm, i nɔ kin kam da nɔmal we de, i de pwɛl wi tin dɛn, i de pwɛl sɔm satin tin dɛn. So wi go want fɔ mek dɛn tray fɔ adjɔs dɛn tin dɛn de. Dɛn at di sem tɛm, di tarif we dɛn dɔn tray fɔ wetin sɛf, lɛ dɛn tray fɔ lɛs am fɔ wi, so dat wisɛf go ebul prɔfit frɔm am. So us eria yu de tɔk bɔt so? Wɛl, na a de Sanders Street by the mosque. Okay. Thank you very much. Yeah, okay. Thank you too. Yeah. Hello, welcome to this interview. Yu nem? Mi na Randy Bla. Wi si yu kam na EDSA ɔfis, yu kam bay top up. A go want fɔ mek yu tɛl wi ɔmɔs tawzin top up yu kam bay. Wɛl, a kam bay 500,000 top up. Ɔmɔs yunit yu gɛt? A gɛt sɔntin lɛk a 271.8 yunit. So di priviɔs mɔnt dɛn we yu bay 500,000 top up, ɔmɔs yunit yu de gɛt? A nɔ ivin rimɛmba egen bikɔs lɛk A nɔ ebul rikɔl egen, bɔt a mek fɔ ɔndastand se di tarif dɔn go ɔp. Bɔt i kin pas dis yunit ya so we yu gɛt tide? Yɛ, a surely biliv dat i kin pas dis, i kin pas dis we a gɛt so. So a si se yu mek ɔndastand se di tarif dɔn go ɔp. Aw yu fil? Wɛl, a nɔ rili fil fayn bikɔs presently di kɔntri rili ad smɔl. So if prayz dɛn jɔs de go ɔp lɛk dat, a nɔ rili fil fayn anyway. Yɛ. So wetin na di mɛsej we yu go want fɔ sɛn awt de to EDSA ɔtɔriti dɛn ɛn ɔlso Papa Gɔvmɛnt? Wɛl, as ɔtɔriti dɛn, a biliv se wi put dɛn de fɔ lɛ dɛn wok fɔ wi. Ɛn if tin de go lɛkɛ dis we, to be frank enough, nɔto wetin dis wi bin de ɛkspɛkt anyway. Wi bin de ɛkspɛkt mɔch dan dis, wetin wi de si presently. A nɔ go no wetin gɛt fɔ apin fɔ di nɛks 2-3 dez bak bikɔs di infleshɔn ɛvri de, i jɔs de inkris na di neshɔn. I rili heart-rending. So wi de apil to Papa Gɔvmɛnt, yu no, at lis lɛ dɛn pe atɛnshɔn to mɔ di yut ɛn tray fɔ ɛmpawa di yut dɛn ɛn tray fɔ put prices in control anyway. So na fɔ ɔfis yu kam bay fɔ ɔ na fɔ yu om? Nɔ, dis na fɔ di om, na fɔ rɛsidɛns a bay dis, na fɔ di om. So aw i de afɛkt una rayt naw? Aw i de afɛkt yu we di tarif dɔn go? Wɛl, i de afɛkt mi in difrɛn wez. Aw? In difrɛn wez. Lɛk wan, sɔntɛm wetin a bin gɛt frɔm ɔnkul, i de ridyus am bikɔs yu gɛt fɔ se tɔp ɔp dɔn dɔn, dɛn tin dɛn de, tɔp ɔp dɔn go ɔp, dis wan go ɔp, dɛn fɔni stɔf dɛn de, yu ɔndastand? So nɔto ivin mi onli, bɔt wi ɔl we na di os as a whole, i de afɛkt wi ɔl anyway. Oke. Thank you very much. You're welcome, ma. As pipul we de du biznɛs fɔ EDSA na Percival Street, minin di wan dɛn we de sɛl di tɔp ɔp fɔ EDSA na Percival Street, dɔn tɔk bɔt di kɔnstrent we dɛn de fes, ɛn ɔlso pipul we de kam bay di tɔp ɔp dɔn rez kɔnsan bɔt di mita tarif we dɔn go ɔp. Mi we kɛr dis program to una tide, mi yon nem na Isatu Smile Sesay. Ɔntil wi mit egen to anɔda edishɔn ɔf di program Talk to the Camera, a se tata.